Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Nye na matut manoi mungga rai na re, dai bat hta gaw Yawshu laika daw kaba 22, Yawshu laika ngut na hkyen sai, daw kaba 22 kaw mahta re na ga baw hpe Eda ngu na jaw da ai. Eda ngu gaw, anhte nawku hpung masha ni nga ai, Eda hpang tsun ai n re i, shi a lachyum hpe ngai hti dan na. Yawshu laika daw kaba 22, daw kaji 34 gaw, Eda ngu shamying mu ai da, kaning rai nme law, Yehowa Karai Kasang rai nga ai gaw, ndai tawn hkungri anhte a lapran e sakse rai nga ai, nga ai rai nga malu ai. Ya lachyum rai nga, Eda ngu ai gaw tawn hkungri hpe tsun ai re da, ndai tawn hkungri gaw lachyum nga, ndai tawn hkungri hpe mu shagu, dai gaw, anhte Israel myu sha ni yawng gaw makam langai sha re, Yehowa Karai Kasang hpe kam ai. Hkringhtawng mung langai sha kaw na yu wa ai re. Dai hpe mu shagu, dum ra ai, ngu ai sakse tawn hkungri hpe nga ai re, da, daw kaba 22 kaw tsun ai. Ya dai ni, anhte mungkan ga ntsa da, i, hpyen dap law law nga ai, mungdan shagu da shi hpyen dap hte hpyen dap nga ai, hpyen la tai mayu yang, hpyen dap shang ra, hpyen la kaja tai mayu yang, ndai hpyen dap kaw na jahkrat da ai hpyen tara ni hpe hkan sa, hkan nang ra. Dai hte maren sha re makam law law nga. Anhte Hkristan ni kaw mung, ndai makam ni hta shi uhpung uhpawng hte shi nga chyalu re. Ndai uhpung uhpawng kaw na hpung masha shang mayu ai rai yang, uhpung uhpawng kaw na san da ai, hkan sa hkan nang ra ai tara ni nga. Hpung masha kaja tai mayu yang, ndai nawku hpung a htaw kaji kawa ni prat kaw na hkan sa hkan nang wa ai, makam hkringhtawng hte maren hkan sa hkan nang ra. Dai rai nga, ya dai lam hpe Yawshu laika daw kaba 22 hta Israel myu sha ni gaw hkan shatup ai, ngu hpe mu lu. Hkan shatup ai lam law law nga ai kaw na, dai ni lam lahkawng hpe sha tsun dan mayu. Ya daw kaba 22 hpe anhte hti mat wa ai shaloi, hpa hpe mu lu i, nga, Yawshu woi awn ai Israel myu sha ni marai, amyu 12 hpe shara garan ngut sai. Dingda de, Yawdan sinna hkran de, sinpraw hkran de, yawng shara garan chyalu re. Ya yawng ngut sai re majaw da, Yawdan sinpraw hkran gaw shara jahkrat da ngut sai ni rai nga ai. Dai Rubin, Gad hte Manashe amyu ni hpe Yawshu gaw, kai, nanhte amyu masum gaw, i, nanhte kahpu kanau ni Yawdan hkra sinna de shang wa ai shaloi, nanhte ga sadi nga ai hte maren, rau re na hpyen mung gasat sai. Karai Kasang n dat da ai ga hpe mung nanhte madat ai ni re, Mawshe hkang da ai ga hpe mung nanhte hkan galaw ai. Dai hte maren sha re, ngai ningbaw Yawshu rai nga ai, hkang da mada mahkra hpe mung nanhte madat mara nit dai. Nanhte kahpu kanau ni hpe mung nanhte n kabai kau da ai, nanhte lit hpring hkra nanhte kangka sadi dung ai hte galaw sai ni re. Ya gaw, lai wa sai Mawshe a aten kaw nanhte hte myit hkrum da sai hte maren, Yawdan hkra sinpraw de bai nanhte mai wa sai, ngu na shabawn ai lam hpe mu lu. Kungran dat ai lam rai nga, ndai hpe Chyum laika kaw hti ai shaloi, kai, nanhte wa manu, ngu na dai hku n dat dat ai, Yawshu. Gara hku tsun ai i, nga yang, kai, nanhte kangka sadi dung ai amyu ni re majaw, shanhte hpe da, sutgan ni, yam nga ni jaw dat ai da, dai sha n-ga, aja gumhpraw, hpri magri mahkra, bu hpun palawng mahkra hte re nna, mu lu ai sali wunli mahkra jaw dat ai. Dai sha i nga yang, Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, hpa hpe mu lu i nga, mungkan ga ntsa nga ai sut mahkra de jaw dat dai sha n-ga, Yawshu gaw shaman ya ai, nga ka ta? Ya Yuda masha ni a makam hta shaman ai ngu gaw, Yawshu a prat hta sha shaman ai n rai nga. Taw Abraham kaw na, ningbaw ni langai hpang langai, langai hpang langai, langai hpang langai, i galai mat wa ai ten hta, shanhte kaw na htingbyen pru wa na ni, shanhte si wa mahka, n nga n nga ai amyu masha ni hpe, ningbaw langai hpang langai, langai hpang langai, langai hpang langai, shaman ai, ngu ai hpe mu lu. Ndai shaman ya ai ngu gaw, Israel myu sha ni a makam hkringhtawng re, ngu hpe mu lu. Tsun yu ga gaw shaman ai, ngu hta, shada da, hku hku hkau hkau, n ja n hpra re nna, i grai myit kaw alum re nna, i kumran dat ai lam rai nga, grai tsawm ai hkringhtawng re, ngu na mu lu. Ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni kaw mung, taw ji jaw nat jaw prat kaw nna, i anhte kumran dat ai, ngu ai htunghking hpe anhte lu ga ai. Yanhte buga mare kahtawng hkan e, i rau nga rau pra ni, i buga mare kahtawng kaw masha law wa sai, nga ai shaloi, tinang a makyin jinghku ni hpe, i buga kahtawng nnan, i de na matu, i kumran dat ai lam hpe anhte galaw ga. Galaw ai kying ten hta, kai, ya gaw masha nau law sai law, nanhte ndai htinggaw ni htaw, nanhte ra ai bum de pru nna mare de la mu, ngu na dai gaw n gaw shapraw dat ai. Hpa hpe galaw i nga, ndai buga kahtawng hpe up ai du ni gaw, ndai tinang kumran dat na rai nga ai makyin jinghku ni hpe shaga la, i, shaman manggala tsun re nna, manau hte aging agang, i, woi nau re nna, i, kumran dat ai lam hpe mu lu. Dai hpe anhte kumran manau ngu na tsun ai, ngu na laika hta hti ga. Anhte htunghking hta mung, shada da, i, bra wa ai ten hta, shada da tsan gang wa na ten hta, i, langai hte langai, grai alum ala re na, n ja n hpra re na, i, galaw ai lailen rai nga. Dai ni anhte Hkristan byin ai ahkying ten hta mung, dai ni anhte buga hpung ni grau nna, buga hpung langai gaw masha grai law wa sai, nawku jawng n shang wa sai, kaga buga hpung langai nnan bai gaw de na matu, dai ahkying gaw, gaw de na matu rai ra sai, nga yang, nanhte buga hpung masha dai ram gaw taw, nanhte ra ai de buga sa de mu, nanhte kam ai hku galaw mu, ngu na, kanu buga hpung ni dai hku n tsun ai. Dai hte maren sha re, buga hpung ningnan gaw de mayu ai masha ni mung, kanu buga hpung kaw nga ai ni bai, nanhte anhte hpe, i, buga hpung nnan gaw de jaw ting, gaw de jaw ting, anhte kam ai hku rai sai yaw, ngu na chye la pai n galaw. Buga hpung ningnan gaw de sa wa na ni hpe, kanu buga hpung kaw na atsawm re na akyu hpyi hpawng kaba woi galaw, yawng akyu woi hpyi, shaman manggala aging agang jaw re na, htingbren shangai shapraw dat ai lam hpe galaw ga ai. Anhte makam hkringhtawng re, makam hkringhtawng re. Hpa majaw shaman dat ra i? Karai Kasang chyeju lawm na matu rai nga, Karai Kasang chyeju lawm na matu re. Dai ni anhte KBC buga hpung ni mahkra gaw 400 jan re. Mahkra gaw buga kanu buga hpung langai kaw na langai bai shangai shaprat dat ai ni rai ga ai. Rai timung, mayat na tsun ai hte maren atsawm sha re nna, shaman manggala jaw htingbren shangai shapraw dat ai buga hpung hpe she, KBC a buga hpung langai hku na anhte hkap la. Ga law na bra wa na buga hpung ningnan gaw de hpe KBC kaw hkap la htung nga. Chye na shun yu gaw, dai ni, anhte hta grai tsawm ai makam hkringhtawng lu ga ai. Israel myu sha ni, shanhte hta tsawm htap ai makam hkringhtawng, Yawshu a ban prat du hkra, matut na anhte hti mat wa htawk, Israel myu sha ni a labau ngut ai du hkra, ndai hkringhtawng hpe hkan nang ai. Hpa majaw, ndai makam hkringhtawng gaw, shanhte a makam hpe ngang kang shun ai hkringhtawng re, ngu hpe atsawm chye nna. Dai sha i, shanhte amyu sha ni a shada da hta myit hkrum myit ra ai lam hpe shangang shakang ya ai hkringhtawng re, ngu na chye na majaw galaw rai nga. Ya dai ni, anhte KBC ginjaw hta buga hpung 400 jan nga. Anhte kaji kawa ni jaw hkrat wa ai makam hkringhtawng law law nga ai kaw na i, mayat anhte shaman ai, ndai mung hkringhtawng kaja langai re. 400 jan nga gara buga hpung de pyi shang wa wa, i, ndai buga hpung langai gara hku nawku ai, ngu hpe anhte atsawm sha chye. Hpa majaw anhte hkringhtawng langai kaw sha nawku ai hkrang kaw na anhte bung taw majaw rai nga. Anhte hpung up ni mung, i, gara buga hpung kaw mi mungga tsatsam tsam, tingnyang kaw dung dawng ai gara aten kaw gaw tinang na mungga htawn na aten re ngu hpe dum ai. Alu hta ngut sai, hpung seng hkum ni mahkawn ngut sai nga hka lu da sai. Hpa majaw ngut yang, hpa majaw nga yang, ndai hpung seng hkum mahkawn nga yang, ngai mungga htawn na aten du sai. Tsun yu ga gaw, anhte hkringhtawng langai kaw sha, anhte hkawm taw ni rai ga ai. I. Dai majaw, dai ni anhte KBC, Wunpawng myu sha ni a makam hkringhtawng, du na ra ai hkying gaw 27 ning gaw, shaning 150 ning hpring ai, mau na lam n nga, hpa majaw, anhte kaw, anhte makam hpe shangang shakang ya ai, tsawm htap ai makam hkringhtawng kaw anhte grin taw na re, ngu hpe anhte mu lu. Yawshu dai hpe galaw ai da, shaman re na atsawm sha htingbyen shapraw dat. Nambat lahkawng hpa galaw ai i? Makam hpe shangang shakang ai lam hpe galaw ai lam hpe mu lu. Ya, anhte sinpraw maga de nga ai ni mung sa wa sa na re, ya, anhte sinna maga de nga ai ni mung sa wa sa na re, atsawm sha kyu hpyi shaman dat jaw kau dai hpang da, daw kaba 22 kaw hpa mu lu i nga, htaw sinpraw de rai mat wa ai. Rubin, Gad hte Manashe amyu ni gaw da, Yawdan hka sinpraw de n rap shi yang, sinna hkran Yawdan hka hkinggau gaw da, dan hkung ai tawn hkungri kaba hpe galaw ai da. Ndai tawn hkungri kaba hpe galaw ai lam hpe, htaw sinna kaw nga taw nga ai amyu ni na ai shaloi da, na ai shaloi, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, gara hku shadu i nga, ndai sinpraw de sa ai amyu ni gaw ya tawn hkungri gap ai ngu gaw, Yehowa Karai Kasang hpe gumlang na matu galaw ai lam re. Anhte sinna kaw nga ai, shanhte a saidaw saiden, anhte amyu ni hpe malap na matu galaw ai lam rai nga ai. Kaga nat hpara ni hpe jaw jau na matu galaw ai kumla re ngu chye na nna, ya shanhte tawn hkungri nga ai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai Shilo ngu ai shara kaw hpung shawa zuphpawng galaw na, ndai tawn hkungri gap ai sinpraw de nga ai amyu ni hpe hpyen gasat na matu shajin ai, hpyen gasat na matu shajin ai. Anhte myit chyu na lam nga, tawn hkungri nnan she gap ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu she re wa, amyu sha shada da, kawa mung bung, amyu mung bung, rau sha prat tup nga wa ai, ya hpyen mung rau sha sinna hkran de hpyen gasat ai mung 7 ning jan rau gasat wa ai ni wa, dai tawn hkungri gap ai a marang re wa, dai ram ram pawt na, i shada da, gasat hkat ra ai i, ngu myit na lam nga. Rai timung, anhte ga shaka dingsa prat gaw anhte chye na na lam langai nga. Israel myu sha ni hpe Karai Kasang hkang da lam langai nga. Dai gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu shara langai sha nga. Dai gaw hpa re i, sum rai nga. Ndai sum kata gaw tawn hkungri nga. Tawn hkungri ntsa gaw hkungga tawn nna Karai Kasang hpe nawng ai lam. Shara langai kaw sha mai galaw ai. Ya dai shara gaw gara kaw re nga, ya shanhte sinna kaw nga ai Shilo ngu ai shara kaw dap jung taw ai, shanhte ndai sum hpe gap da rai nga. Ya dai hta lai nna sinpraw de sa ai Manashe, Gad, Rubin amyu ni gaw tawn hkungri nnan bai gap ai nga yang, dai ni anhte hte nhtan shai ai lam galaw sa na re. Karai Kasang gaw matsun da ai, nanhte wan nat hkungga mi rai rai, kaga hkungga mi rai rai, nawng na rai yang, sum chyinghka makau de ndai hkungga yawng hpe hpai wa u, da. Dai zawn e n la sa ai sha, kaga sara kaw hkungga nawng ai rai yang, dai amyu ni hpe gaw, amyu kaw na sumri dan kau ra ai. Ya sinna kaw nga ai amyu ni, pawt na, sinpraw kaw na ni, anhte hpe n htan shai ai lam woi galaw sai. Karai Kasang nga ai hte maren, shamyit kau na matu, shatsai kau na matu, hpyen gasat hkyen ai. Anhte yawng chye, Yuda amyu ni hta, Yuda amyu hte Yuda makam ngu gaw ginhka n mai. Amyu nga ai re majaw makam nga ai, makam nga ai re majaw amyu ging ai lam re, grin ai lam re. Dai majaw, Yuda amyu ni a ka-ang hta, makam kayau na lam hpe, Yuda amyu ni sha tsang ai n re, Karai Kasang mung grai tsang ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw galoi mung lang hte lang, lang hte lang, lang hte lang htet ai. Nanhte nawku na gaw, ngai Yehowa Karai Kasang hta lai na kaga n nga ai. Nanhte nawku mayu hku n mai, ngai nawku shun ai hku nanhte hkan sa hkan nang na ngai hpe nawku ra ai. Kaga makam hte sep kawp n mai kayau ai. Kayau yang hpa byin, amyu mat na re, ngu hpe Karai Kasang chye. Ya ndai sinna kaw nga ai amyu ni, sinpraw maga de nga ai amyu ni, ga n madat ai re majaw, i, hpyen gasat hkyen ai. Dai majaw shanhte tsun ai, e, nanhte, i, sinpraw de she rai sai, anhte nga shara mung n bung sai, hka mung hka sai, nanhte galaw mayu hku galaw mu, i, anhte Karai Kasang hte jaw taw nga yang rai sai, nanhte n jaw ting n ahkyak ai ngu na, i, n tawn kau da. Hpa majaw, sinna kaw nga ai Israel myu sha ni tsun nga, nanhte chye i da. Daw kaba 22 daw kaji 18 kaw hpa tsun ai? Nanhte dai ni da Yehowa hpe gumlau ai majaw da, nanhte ya na zawn re, n kaja lam hpe galaw ai majaw da, hpawt ni Israela shawa hpung ting hta Karai Kasang a pawt ai lam gaw du na re. Nanhte shut ai, n ahkyak ai, Karai Kasang a pawt ai lam gaw anhte amyu ting kaw du na re. Marai langai shut, Karai Kasang a dingnye yawng kaw du ai. I, lai wa sai mungga wa kalang tsun sai. Dai ni anhte nawku hpung kaw nga nga ai ni hpung masha ni, e, hpung masha rai ting shi gaw shi shut ai shut ai gaw anhte hte n seng ai ngu na yu shalai n mai. Hpa majaw, shi shut ai gaw anhte ngang ma ai nawku hpung masha ni n sharin n shaga ai majaw re. Dai majaw anhte kaw mung mara nga. Dai majaw ngang nga ai Israel myu sha ni, taw sinpraw kaw nga ai shanhte amyu ni hpe shadum na matu, dat kasa da re na, sa san shun ai. Dai shaloi sinpraw kaw mayat tawn hkungri galaw ai lam hpe tsun dan ai da, e, anhte chye law, ya na zawn e anhte tawn hkungri galaw ai lam gaw, anhte laksan wa Yehowa hpe nawku daw jau na matu n re ai. Ya anhte gaw sinpraw sinna, ka-ang kaw Yawdan hka i shai mat sai re majaw, ya aten hte anhte gaw amyu 12 re, Karai Kasang Yehowa hpe nawku ai re ngu hpe anhte dum nga timung da, lani mi ban hte ban, ban hte ban galai mat wa sai, anhte a kashu kasha ni shada da, sinpraw kaw nga ai ni gaw, Yehowa hpe chye ai ni n re ai. Sinpraw kaw na ni mung sinna kaw nga ai ni hpe, ndai ni gaw, Yehowa hpe chye ai ni n re ai ngu ai shada da mara n shagun hkat na matu, ndai tawn hkungri hpe anhte masat masa hku na tawn ai re. Dai majaw tawn hkungri hpe mu shagu, sinpraw sinna anhte gaw makam langai sha hta chyu ai ni, makam hkringhtawng langai sha kaw na hkrat yu wa ai ni re, ngu ai, masat masa hku na galaw ai, dai hpe Eda ngu na shamying ai lam re. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte amai KBC i nawku hpung ni ginwang kaw shang lawm ai, anhte ginwang ni ginjaw kaw shang lawm ga. Anhte hkawm sa nga ai, anhte a makam hkringhtawng ni nga ai, anhte hkawm hkan sa hkan nang ra ai hkrang ni nga ga ai. Tinang sha jaw taw n mai, shut ai ni hpe mung jaw hkra shadum na anhte kaw lit nga. E, dai hte maren sha re, masha ni shut ai kaw n shut nang ga mung sadi ra, hpa majaw, Chyum laika kaw tsun nga, shut ai masha ni hpe shadum yu u da, shadum lu yang gaw, amyu kaw na dan kau u da, sumri dan kau, shatsai kau nga rai nga. Hpa majaw, dai ni anhte makam hkringhtawng ngu gaw, Amyu langai grin na matu, hpung langai ngang na matu, amyu langai rawt jat na matu, grai ahkyak ai lam re, ngu hpe Yawshu laika 22 gaw mu lu. Dai majaw Yawshu gaw hpang jahtum hpa jahtum ai i, taw shanhte kaw na kumran pru wa na, ndai amyu ni hpe, nanhte da, ya nanhte sutgan ni hte, ngai shaman na mung nanhte shaman ai lam hpe mung galaw dat sai, sutgan ni hte nanhte hpe shabawn dat sai. Rai timung, galoi mung hkum lap yaw da. Yehowa a ga hpe galoi mung madat u. Yehowa hpe tsawra u. Yehowa a ga matsun mahkra hpe hkan galaw u. Masum rai nga. Yawshu sha tsun ai ga ndai taw, Abraham kaw na Abraham, Isak, Yaku, Mawshe ya Yawshu matut na tsun ai ga re. Shu mashi, shu masha prat du hkra hkan galaw u. Karai Kasang a ga madat u. Karai Kasang hpe tsawra u. Karai Kasang a matsun ai ga mahkra hpe hkan galaw u. Masum re. Ya dai ni, ndai lam hpe anhte galoi mung na ga. Rai timung, dai mi atsawm myit yu na ahkyak ai maw? Ningbaw ni langai hpang langai hpa majaw dai hpe kahtap tsun ai i, madat ra, tsawra ra, hkan sa hkan nang ra, yawng chye le taw. Hpa majaw ting a yang gaw, anhte buga nawku hpung hkan e, uhpung uhpawng hkan e manghkang ni byin wa rai. Myit yu na lam re. Dai ni anhte hpang jahtum na hkan sa hkan nang ai, ngu ai lam hta, hkan sa hkan nang jaw na matu, tsawra myit rawng ra. Tsawra myit, tinang kaw rawng ai tsawra myit, Karai Kasang ra sharawng ai tsawra myit rai na matu, Karai Kasang a mungga hpe shawng madat mara ra ai. Dai re. Karai Kasang a mungga madat ai lam mung n nga, hkaja ai lam mung n nga, Karai Kasang hpe tsawra ai, ngu ai gaw, Chyum laika gaw tsun ai, Madu Yesu Hkristu tsun ai, nye a matsun ga mahkra hpe nanhte madat mara rai yang, ngai hpe tsawra rai yang da, nye a matsun maroi ga mahkra hpe nanhte hkan galaw ra ai. Dai ni anhte buga hpung ni hta, ya, lai wa sai aten hta, Myen nawku hpung kaw mung 15 ning jan, ya Michigan nawku hpung kaw mung 10 ning ram rai wa sai, i hpung up galaw ai. Buga hpung ni ga manghkang byin wa yang, ndai manghkang byin ai masha ni mahkra hpe san yu, nang Karai Kasang a nawku hpung hte re gaw, nang ya na zawn e galaw gaw n tsawra na i, ngu yang, san yang, shanhte yawng tsawra nna galaw ai re, ngu na chyu htai ai re. Ndai ga gaw n jaw i ga, jaw ai. Ting ai gaw, tsawra de galaw ai lam hpa majaw manghkang tai ai rai. Hpa majaw manghkang tai ai rai. Atsawm sha anhte i san yu ai shaloi, tsawra myit n rawng ai majaw n re. Tsawra n chye ai majaw, gara hku tsawra na re ngu hpe n chye ai majaw manghkang tai ai rai nga. Dai majaw Yawshu gaw asan sha tsun ai, n tsawra shi yang Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga hpe madat u. Chyum laika gaw hpa tsun ai, atsawm naw hkaja u. Dai ni anhte buga hpung hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe tsawra ai, mungga gaw n kam madat ai. Mungga madat ai sha, na a tsawra myit Karai Kasang ra sharawng ai tsawra myit gara hku mung n mai byin. Nang ra ai hku Karai Kasang hpe tsawra, lani mi nang ra ai hku n byin wa yang, hpung manghkang tam. Dai rai nga, dai re. Dai ni anhte i dai gaw shang lawm taw ni, Karai Kasang ra sharawng ai tsawra myit byin na matu, Karai Kasang a mungga hkru sai i. Dai re. Hkru ngut ai hpang Karai Kasang hpe tsawra u da. Tsawra ai lam hpe hpa de sakse madun na rai? Madat mara ai hkan sa hkan nang ai lam re. Dai ni anhte sasana magam bungli hta ap nawng ai buga hpung hta shang lawm ai, nang gara hku ap nawng ai, gara hku shang lawm ai ngu gaw, n-gup wa na n tsun ra. Na a madat mara ai lam hpe masha ni yu re na, na a hkum nan tsawra na, na a matu nang ap nawng taw i, Karai Kasang hpe tsawra na, Karai Kasang ra sharawng ai hku ap nawng taw i, ngu masha ni yu na chye. Dai majaw Yawshu gaw asan sha tsun ai, n tsawra shi yang Karai Kasang a ga hpe shawng madat u. Madat ai rai yang she, Karai Kasang ra sharawng ai hku nang chye tsawra na re. Karai Kasang ra sharawng ai hku chye tsawra yang she, na a madat mara ai lam mung jaw na re da. Rai sai kaw na gaw, rai sai buga hpung gaw ap nawng galoi manghkang n byin ai. Hpa majaw, Karai Kasang ra sharawng ai hku na shang lawm taw na re. Dai majaw, Chyum laika gaw Karai Kasang a san sha tsun ai. Karai Kasang gaw nawku daw jau ai hpe ra sharawng ai Karai Kasang re da. Rai timung, anhte masha ni ra ai hku, kam ai hku, daw jau ai hpe Karai Kasang n hkap la ai. Karai Kasang shi hpe gara hku nawku daw jau na, Israel myu sha ni hpe tau tara jahprang laika, ku ji ku yang Karai Kasang sharin ya, gara hku hkungga nawng na, gara zawn e hkungga nawng na, gara zawn e myit masin de shang na, ngai ra ai hku Karai Kasang hpe tsawra na re n mai, Karai Kasang gara hku ra sharawng ai ngu hpe hte nang tsawra ra ai. Ya Yawshu laika daw kaba 22 gaw dai shadum nga, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw anhte Shakawn Kungdawn 133 kaji 1 gaw anhte galoi mung hti ai, hpunau ni da, anhte myit hkrum nga ai shara, rau hpawng de nga ai shara gaw, Yehowa gaw asak hkrung ai chyeju hpe anhte hpe jaw ai da. Yehowa Karai Kasang rau nga ngu hpe tsun ai ga rai nga. Ya Eda ngu ai shara mung, Yehowa Karai Kasang rau nga nga ai shara, sakse, anhte gaw maren re ngu ai sakse madun ai shara. Ya dai ni, ya ne matut na, i buga hpung hta shang lawm ai Karai Kasang a magam bungli hta matut na daw jau sa wa ai lam hta, anhte langai hte langai a lapran hta, myit hkrum myit ra, rau sha hpawng de rai yang, anhte nga ai shara, ndai nawku Htingnu mi rai rai, gara shara kaw mi rai rai, masha ni Eda ngu na shaga na re, hpa majaw, Yehowa Karai Kasang rau nga nga ai. Dai hku myit hkrum lam, rau hpawng rau de ai lam hpe lu na matu, Israel myu sha ni hpa galaw ai. Kaji kawa ni a makam hpe shagreng ai, kaji kawa ni tawn kau da ai makam hkringhtawng hta hkan sa hkan nang ai hpe mu lu ai ngu. Dai majaw, anhte nawku hpung masha ni mung matut nna, dai ni anhte lu la da sai makam hkringhtawng hta ja ja